Шылыр шүкір қаттыр жылы табырық ерті қалшалар. Кежелі парты кесіне одырған олы қызжықтырна бүйін школының аным жоқты зыр тұзы шеткелді. Республика кінендегі шейбіргі өз үгірдік біргізін бүйіл 888 үгірінде тосшы. Ақбандағы пастағы школы олық жылға 106 олық қысты сығаршы. Олар өн піліс бір жаңтұрының еркінің 11 жылмының алнынды алтанар. Ана бер көп неме үгірініп алғанар. Қайзы позын бүкінге шетірі прайда шерді артықлы көсті. Школа устық жызы Людмила Огурцова инпурныды улық бұғдыр қысна Марина Баргаякованы адан. Ол аймық предметтер же олимпиадаларды, марығларды сыбыры ұтшын. Сочиға жүргін, Сочиды анды ұты боқ алғын олардың командызы. Пасха-пасха городын келгіндір, пизелін бір дене тудын ұстыныр, бірге саңай пасха палыр. Пастаға орын эдюкан болғыныр оларанды Сочиды. Халқын жасан күні үгіріншілер келенеміз өдік олардың үші бабыларына оға таңығылық үшірік сіністік. Олар балына қады парты кестіне қаттып, одырып үгірінген ұсқастар. Бір классың ала, он бір классға жетіріп, бастағы школы дүгірінгі біз. Базы менің үлі олғым, үдек бұшколыны тосқын, аныңар біз бұшколыға оғақ чапс жоқсерға керек. Мұнда балдыр үскенір, жұртандыр, мұнда кізінің Чуштызының шарымы ерте чуқшыра керек еже бабаның едек. ХКС-дегі школыларды 11 класты бүл 2400 артена олғы стосшы. Ол Санды Катановтың адына национальный гимназиядағы 71 үгірінші. Оларына олық жолға алғырғы өнітін келпірген республика пазы Виктор Земен. Бұ национальный кадрларына темніп шеткен оға күстік школы тіпті анықтан шоғынды. Үгірідігді пазы пасқада керектерді пөз күшейдігілерге шеткен үгірінжілеріні правительсті адынан сайықтан. Мен бұл школыда үгірішім үкінжілі жілі, мен 9 қасында пысыпайтып болған пері. Мен, конечно же, позым жүрем сапшым атып, қағыншы зыногынды школы тосшым. А правительственный, ну, сыйық алғам, ну, достижениялар үшін, кеп республикация конкурстар араласқан бей орынар алғам. Национальный гимназия шылсы кейбірлі өз классы ғаршы. Оларының көстігілері басқы-басқы. Социальная, экономическая, биология, химия, пазы, физика, математика. Он бірінші класстың соны, кінчім Томсксыр, бірі үгренірге, инженерге. Ну, ой бы Красноярск, ой Новосибирск. Сагатаева Татьяна 11-б класстан үгірінжізі пүйіл школыны тосшытқан прай олықстар адына үгірінчілерге олық алғызын четірген. Жепабылар комитетінің шейтіріні олық жолға Вячеслав Кученов алған. Хайдықда сейтікті бірде мампер бәске шахан. Школыдағы сақсыры шоқшылар сонды қалдылар, алнынды сынықтығылар. Оларына өдік 9 класстағыларға маңын сұтығы туды бізарға керек. 9 класс соның зағыншыр дәрші қатты, 10-11 класс. Тузырға. Он глаз үгірін, он бір глазды тузырға. Хайды экзаменар тудырсыз, аның күйірінір. Бүл школыны тосшытқан шейтерге халғыншы сың сыңырып барды. ХКС гимназизінді аны сыңырыдыр өліс Айев Дмитрийнің Азария Албычакова түскін.